tiempo te ayonkotike lom wokolix, kuxul Dios, tiempos difíciles te ban ayonixkotike, Kajwal, pero ak'a jna'bekotik skuentahil, kuxul Dios. Ak'o jpaskotik entender, Kajwal, te tiempoe ja' xanix ta skuenta sk'uxul te día a día kuxulonkotik sok te pueblo awu'une, Kajwal. Ja' wokol ya kal ta atojol che jtat te muk' Diosat, ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Xu' ya ta lugarik, amados hermanos. Wokol yal te Dios te bin ut'il te li' ayotikixi y ay wan la jka'iytik xiwel k'ax talel te semana, pero te Diose la skanantayotik. Amén. Mach'a xiw k'ax semana te jo'one xiwon, la jkuy te ma ba xjulonix ta jna, pero te Diose la skanantayotik, amados hermanos, y ayotikix, li' ayotikix, k'axix xan jun semana ta skuenta yutsil yo'tan te Kajwaltike. Y ya kiltik xan, amados hermanos, te tiempo te ayotike lom ja' tulanix o lom wokolix te tiempo te ayotik ta sba te balumilale. Ja' yu'un te bin ya sk'an ya jpastik, kermanotak, ja' te ya jpastik xan fuerza ta slehel te Diose. Te ya jpastik xan fuerza ta sch'uunel te Kajwaltike. Ya jpastik xan fuerza, amado hermano, te ya jnoptik, ya jk'ayojtaytik te kuxul Diose, amado hermano. Bi yu'un? Porque ya kiltik te bayel bin yak ta k'ohel ta pasel ta spamal te balumilale. Te ay jun, te banti mero ya sk'an ya kak' te jsitike, kermanotak, bayel vuelta la jkich'tikix nojptesel te Diose, kermanotak, ay jun sreloj te xchihe. Ay la jun sreloj te bayel te ya la tut ch'in k'ab, ma jna' teme jich awalik te sch'in manecilla te banti ya spas marcar te hora te xchihe. Y te yak yak'bel ta ilel a jayeb xan tiempo ya sk'an te ya xtal te Kajwaltike. Jayeb xan wan hora ma ba ya stsaj te stiempohil te ya xtalix te Diose. Pero te ya kiltike, kermanotak, te ta sreloj te Diose ja' laj ay te sch'in banti ya spas marcar te horahe, ja' laj te uno de ellos ja' te pueblo de Israel te xchi, o ja' te nación Israel te xchihe. Te bin ja' la bin a sk'an ya yal te ja' jun reloj yu'un Dios te Israel te xchihe, ja' te ya sk'an ya jt'ojan jsitik a, pendiente ya x'aynotik a, amado hermano, bin a te ta k'ohel ta pasel ta stojol te lum Israel te xchihe. Ay wan la awilikix ta noticia, amado hermano, te bin ut'il ta banti ta nación Israel nok'ol ta wokol. Jajchix ta a'bot xan te pasot atacar yu'un te skontrahe, a'bot talel te bombaetik xkaltik, teme jich ya awalik ta ak'opik, te bin ut'il te bayel wan mach'a te k'an milotik, k'an yich'ik milel te xchihe. Pero como te pueblo te Israele o te nación te Israele lom chapal ta skuenta te armamento xkaltike, amado hermano, ja' yu'un spisilaj te banti misil o te bomba te ch'ojbot talele, ju' la smakbel ta ch'ulchan te xchi, ju' la stupbel ta ch'ulchan te bombaetike, ma ba la staj k'ohel te lume te xchihe. Pero bin ya sk'an ya yalbotik te abi, amado hermano, te jich ay ta k'ohel ta pasele. La jle ch'in video, pero ma ba ju' ta chajpanel ta ora, entonces más o menos ya kiltik, ja' te ya awil ta primera cuadra, te primer foto xkaltike, amado hermano, ya kiltik te bit'il te ay bi jisajtik mojel ta ch'ulchan, ja' te ta ch'ojbel talel a te bomba ta stojol te Israele. Te ya kiltik te ta yane, amado hermano, ja' te li' ta walak' ta yan ladoe, ja' te ay te stankeil yu'un te guerra, kermanotak, schajpanejix sbajik, amado hermano, nok'o stsakbelix sbajik te yakix ta a'beyel bit'il ya kaltik te pueblo yu'un te Israele. Pero te ya yal te ta sjun te Diose, amado hermano, k'alal bin ora ya staj yorail te nación Israel ya xjajch ta a'beyel guerra yu'un bayel ta chajp te nacionetike. Te nación yu'un Israel k'alal bin ora te ya x-ijkitayot stukel yu'un te yamigotake, porque ta ora ini ay to yamigo te nacionetike, ay bayel stsoblanej sbajik, ya stsob sbajik ta bayel ta pam nación. Talel k'axel ya skolta sbajik teme ya stajik te uts'inele, pero ya yal te sk'op te Diose ya staj yorail te stukel xanix ya xjil te pasel tey ae. Como ja' me yak yak'bel ta na'el jayeb xan sk'an o jayeb xan tiempo sk'an te ya xtal te Kajwaltik te ya yik' bahel te iglesia yu'une. Pero teme ya kiltik ta ora ini, amado hermano, te ayix ta a'beyel te ta wokol te Israele, ¿bin wan ya sk'an ya yalbotik abi? Nopol stajix yorahil te ya xtal te Kajwaltike. Nopol staj yorahil te ya x-ik'otix mojel te iglesia yu'un te Kajwaltike, te ya xbajtix a te ta ich'el ta k'op te xchije. Ja' yu'un, amado hermano, la jkal ta sjajchibal, ¿bin ya sk'an ya jpastik te jo'otik te jna'ojtikixe? Ay bayel ta tul ants winik ya yal: ¿Y qué me importa lo que le pase a Israel? ¿Y qué me importa lo que suceda de aquel lado? Está lejos, no me va a alcanzar. Bueno, te mach'a ma ba sna'oj te bin significado yu'un Dios te Israele, repente jich wan ya yal, pero ja'at, amado hermano, jo'otik te ka'yejtikix te Israel ja' forma parte del reloj de Dios, ya sk'an ya jmel ko'tantik, kermanotak. Ya sk'an te ya ka'iytikix mel-o'tan, ya jpas jbajtik analizar bin ut'il ayotik ta stojol te Diose. Ya sk'an te ya jujts'an jbajtik por un momento y ya kiltik, bueno, teme jich yakix ta k'ohel ta pasel o yakix te sreloj te Diose, yak yak'bel ta na'el te nopol ya xtalixe, ¿bin wan ut'il ayon? ¿Bin wan ut'il kuxinemon? ¿Bin wan ut'il, bin wan yilel te jko'tane te xchi'ukotik ta ya'iyel o ta snopele, kermanotak? Porque explicaba uno de los apóstoles, amado hermano, de los apóstoles del ministerio. Podría atrever a decir: ¿Qué me importa lo que suceda con Israel? Está lejos. Yo estoy aquí en Chiapas, en mi bello pueblo de Ocosingo, ¿verdad? Muchos pudiesen decir eso, amado hermano, pero usted y yo, que ya estamos con ese entendido de que Israel forma parte del reloj de Dios, nos debemos de sentar por un momento y meditar y analizar cómo estamos delante del Señor. ¿Bin wan ut'il o bin wan kileltik ta sit te Diose? ¿En qué sentido ya kiltik bahel te ya yalbotik te ta sk'op te Diose? Te muk'ubel ja' ya ya'botik te Diose. ¿Bin wan amuk'ul ta sit te Diose, amado hermano? ¿Cómo estamos delante de Dios? ¿Qué tanto has crecido delante de Dios, amado hermano? Porque te ayinel ta stojol te Diose ma ja'uk nax te ya xtalotik ta ya'iyel te sk'op te Diose, ma ja'uk nax te ya xtal ajujts'an aba ta ya'iyel te sk'op te Diose, sino que ja' te ya sk'an te ya xtalotike yu'un ya k'unk'un ya kokotik ta muk'ubel, kermanotak, porque nopol me sta yorahil te ya xbojotike. Ay ya syich' pasel comparar yu'un, amado hermano, te ja'at te sitat te te'e, te frutoat yu'un te te'e, amado hermano. K'anat balix o yaxato bal, verdeato bal, se compara como una fruta. La fruta, amado hermano, lo más delicioso es cuando está todo maduro, ¿verdad? Te lo'bale te wen bujts'ane ja' te k'alal k'anixe. Te ch'in mango te k'alal k'anixe wen bujts'an ta lo'el. Pero teme yaxtoje ma bujts'an ta tujunel, ma bujts'an ta we'el, ta lo'el, amado hermano. Ja' yu'un bin wan awilel, bin wan kilel, bin wan awilel ta tul, kermanotak. K'anat balix, muk'ubenotik balix ta stojol te Diose, amado hermano, o jichotik bal niño desde que k'alal ochotik talel ta stojol te Diose. Es ja' te mensaje te ayal te creciendo en la iglesia te xchije. Dios jach ya'botik talel, bit'il xkaltik, amado hermano. Dios ha sido bueno conmigo, no sé por usted, pero conmigo sí. La yak'ik ta nopel sk'op Dios te jtul jalwanej yu'un Dios yu'un te ministerio y ma to jajluk, amado hermano. Te yal te bit'il ya sk'an te ya xmuk'ubotike. Pero yijonix, hermano, sakix te kalajole. Ayix te ka'bilale ay xchihotik, amado hermano, ma ja'uk yak yalbel te awa'bilal físicamente, kermanotak, sino que ja' te ya xmuk'ubotik espiritualmente, amado hermano. Ya kiltik ta banti Primera de Corintios capítulo 3 verso 6, ya yal te apóstol Pablo, jich ya yal: Jo'on la jts'un, xchi. Te Apolos la ya'be ya'lel, te xchije. Pero mach'a a te la yak' te kole, te muk'ube, mach'a a te la yak' te ch'iy te binti la yich' ts'unele, ja' te Diose, te xchije. Ja' yu'un teme la ataj ta ilel te tema te la jkak'tike, ja' Dios te ya yak' te ya xmuk'ubotike, amado hermano. Ja' te Dios te ya yak' te ya xmuk'ubotik ta skuenta te sch'unel ko'tantike, kermanotak. Pero ta pregunta te ya kak'tik ta ora ini, amado hermano: ¿Bin wan amuk'ul ta stojol ta sit te Diose, kermanotak? Si teme Dios nopol ya xtal ixe, muk'uben bat, muk'at balix ta sit te Diose. O bin wan amuk'ul, amado hermano. Ya kiltik bahel ta ora nax te yane jich ya yal: Ja' yu'un ma ja'uk ay sk'oblal te mach'a ya ya'iy ts'umbajel o te mach'a ya ya'be ya'lel, sino que ja' ay sk'oblal, xchi, te Dios te ya yak' te ya xch'iye, te xchije, kermanotak. K'ojotik a te banti la jkich'tik pasel delegar yu'un te jpastoretik te 8 día kaltik, jich 8 día. Te jun pregunta te la yak' te jalwanej yu'un te Diose y t'ujbil. Ma ja'uk la stuun ni versículo ini, pero parecido ay, amado hermano, porque la yal: Jayebix tiempo ach'uunej te Diose. Jayebix tiempo yak awa'iybel, yak anopbel te sk'op te Diose. Y te tiempo te ayatix ta stojol te Diose, bin wan ya'iyel k'inal yak awa'iy. Ya ba xju'ix awu'un ya awal aba te bit'il te ma ba ja'ukat xanix como jnopoj bit xkaltik, te oyente te xchie. Porque, amado hermano, ya sk'an te ya jpas ya xmuk'ubotik bahel. Primero ya kik' ta ko'tantik te Kajwaltike. Patil ya kich'tik te ja'e. Pero k'alal ya kich'tik te ja'e, amado hermano, ma teyuk laj a te bin ut'il ya sk'an ya xmuk'ubotik ta stojol, sino que ya sk'an ejuk, amado hermano, te la jkich'tikix te ja'e, te la, amado hermano, te ya ochotik como discípulo yu'un te Diose. Y k'alal ayotik ta discípulo yu'un a te Diose, ya behbeuk moel ta bahel te sch'uunel ko'tantike, kermanotak. Porque teme ma'uke, amado hermano, ja' nax la jkik' ta ko'tan te Diose, ja' nax la jkich'ix te ja'e, lekix ayon abi, pero ya sk'an ya xmuk'ubotik ta stojol te Diose. Ya sk'an, amado hermano, te behbeuk muk'ubelokotik ta stojol te Diose, ja' te discípuloat balix, hermano. Servidorat balix, amado hermano. Yak bal awak'ix aba ta abatinel ta stojol Dios, kermanotak. Es que, hermano, es que ma xana' bin a te k'ot ta jkuenta. Yak, hermano. Ay wokol te ya xtalotik ta stojol te Diose. Teme ay mach'a la yalbat ta sjajchibal a te k'alal ya xtalat ta stojol te Diose, tey ya xlajat te awokole, tey me ya xlajat te chamele, tey me ya xlajat te akontra, teme xchi ak'oblale, la awich' lotiyel, hermano. Porque te k'alal ya xtalotik ta stojol te Diose, kermanotak, ma ba yu'unuk teyuk ya xkejchajat awokolak, kermanotak. Teme jich la awich' pasbel presentare, hermanos, pero creo que fue un error, porque te binti smelelile, amado hermano, ja' te k'alal ya xtalotik ta stojol te Diose, pareciera que ja' te ya xjajchan más a te awokole, más a te amel-o'tane, más a te aluchae, ya xjajchat ta bayel batallaetik, amado hermano. Pero ¿sabes cuál es la diferencia? Ja' te k'alal awik'ojix ta awo'tan a te Diose, k'alal awik'ojix ta awo'tan a te Kajwaltike, amado hermano, k'alal ya xtal bin ya xtal, ja' ya spasix pelear yu'un ja'at, ya skoltayat. Como ya ja' awik'ojix ta awo'tan te Diose. Eso es la diferencia. No sé si a ustedes les presentaron el evangelio. Si entras en el evangelio, ya no va a haber problemas, ya no va a haber dolor, ya no va a haber enfermedades, ya no va a haber batallas, ya no va a haber, vas a vivir feliz. Tal vez así algunos nos presentaron el evangelio o a nuestro Dios, hermano. Pero para mí, cuando recibí a Cristo, comenzó mi batalla. ¿Por qué, amado hermano? Porque k'alal ya talatix ta stojol a te Diose, yak ana'ix, yak atajix ta ilel te bin a te leke y bin a te ma leke. Te mismo Dios ya spasbatix revelar qué cosas son buenas y qué cosas son malas. Y ahí es donde está tu batalla, ahí es donde está tu lucha, amado hermano. Ya xtal te binti ya xtal ta atojole, pero a diferencia, amado hermano, cuando estabas solo, amado hermano, nadie peleaba por ti. Pero cuando tú ya te acercaste al Señor, ya tienes quien te defienda, amado hermano. Es por ello que te k'ayoj te la yal te naxe, pero estoy tan agradecido porque me rescató, me aceptó tal cual es mi condición. Y ta ora ini yak ya'belon oportunidad ya xmuk'ubon ta stojol te xchihe. Entonces te nojptesele, amado hermano, ¿qué tanto has crecido? ¿Qué tanto hemos crecido, amado hermano? Si Dios ha de venir ya pronto a traer su iglesia, la pregunta que nos debemos hacer: ¿qué tanto hemos crecido, amado hermano? ¿Bin to wan yilel te amuk'ulix ta sit te Diose? Ayal, ja' yu'un ma ja'uk ay sk'oblal te mach'a la ya'iy ts'umbajel o te mach'a ya ya'bey ya'lel, ja' ay sk'oblal te Dios te ya yak' ch'iyuk te xchihe. Teme muk'ubenatixe, wokoyal Dios yu'un, amado hermano. Si usted es uno de los que ya crecieron, amado hermano, en el evangelio, amado hermano, si has crecido ya espiritualmente, la gloria sea para el Señor, amado hermano. No se sienta uno, como dice la Biblia, no se sienta uno: "Ah, es que yo sí ya crecí espiritualmente, yo ya esto y lo otro por acá y por allá". No, hermano, no se vanagloríe, amado hermano, porque la Biblia ya yalbotik, ma ja'uk ay sk'oblal te mach'a la ya'iy ts'umbajele, Ma ja'uk ay sk'oblal te mach'a la ya'bey te ya'lele, sino que Dios el que hace que crezca, a él sea la honra y la gloria, te xchije. Pero ya sk'an te ya xmuk'ubotik, hermanos. Entonces te jalwanej yu'un Dios te la yal te ta enseñanza. ¿Y cuántos le sirven a Dios acá?, xchi. Casi no había, hermano. Bueno, allá donde el Señor nos permitió ir, casi no había. Y entonces eso fue una pregunta que hizo el siervo. ¿Cuántos ya le sirven a Dios aquí? ¿Y cuántos llevan aquí congregándose tantos años? ¿Y por qué no le sirven a Dios? Dije yo, también a mí me tocó mi... Por algo el Señor me permitió ir. Porque bayel vuelta jichotik, te jo'onetik a te ya xba ka'iy te sk'op te Diose, y ahí me lo llevo. Pero ma jichuk, amado hermano. Ya sk'an ya xmuk'ubotik. Y te muk'ubele ja' te me ochat talel como oyente. K'axat ta jnopojel yu'un te Diose. La awich'ix ja', la awich'ix, la apasix, la awik'ix ta awo'tan te Cristoe, la awich'ix te ja'e, amado hermano. Ayatix ta p'ijubtesel, por cierto, cada sábado ay nojptesel te li' yu'un discipulados, amado hermano. Teme xu' awu'un ya xtalat ta las 5 de la tarde te jujun sábado, ya smojtes te jtatik pastor, invitado ayotik ta jpisiltik, bistuk te ya kich'tik, pasel invitare, amado hermano. Yu'un ya jichuk ya xmuk'ubotik a, xchi te sk'op te Diose. Como teme ma ba ya kich'tik nojptesele, ma bilukuk nax bin ya xtal, ya me kich'tik lotiyel jich te bit'il ch'in alal te xchie. Ja' yu'un ya me sk'an jiche, kermanotak. Entonces te ayatix ta stojol te Diose, ma to ayukat ta spasel ya'tel Kajwaltik. ¿Bi yu'un? ¿Bistuk, hermano? ¿Bistuk te ma to yak apasbey ya'tel te Kajwaltike? ¿Bin a te smakojate? Es que ma to xtojobon, hermano. Ya to xjowiyon bayel. Mach'a ix a me ma xjowiyixe. Mach'a a me ma sna'ix te ya xjowiye, pajal ya xjowiyotik, amado hermano. Algunos decimos, a veces cometemos un error bien grande. Es que yo no voy a servir porque, pues, todavía hago cosas que no son agradables delante del Señor. ¿Cuándo has de dejar de hacer eso?, digo yo. Es como aquel que decía, alguien dijo: "Yo no voy a la iglesia porque yo hago muchas cosas que no son buenas", dice. "Y el día que deje de hacer, ahí voy a llegar". ¿Cuándo?, digo yo. El concepto que tienen los de allá afuera, los que vienen a la iglesia, es que ya somos santos. Pero el concepto que yo ya entendí es que los que estamos aquí adentro es que somos pecadores, que hemos venido a buscar delante del Señor que nos perdone nuestros pecados. Es que hemos venido, o es que ya el Señor nos permitió identificar dónde están nuestras debilidades y venir delante del Señor y decir: "Señor, ayúdame". Pero aquel te mach'a ma to sk'an ya xtal ta stojol te Diose, ja' te mach'a li' jutsulixe ya yal: "Ah, es que a mí mero santo ya skuyix sba", xchi ak'oblal ta tse'layel, ta labanel. Ya xbajt sok yal axanab, o ya xbajt sok yal atep, ya xbajt sok yal azapato ta ch'ulchan, xchi atse'layel, amado hermano. Pero te ya jpastik analizare, amado hermano, ma jichuk. Li' ayotik ta yutil sna te mach'a te Diose, ja' te jmulawil ants, te jmulawil winikotike, amado hermano, te talotik ta stojol te Diose, te ta jk'ambetik te perdón, te ya jlejtik te k'uxultayel yu'un te Diose, yu'un k'alal ya sta yorail te ya xtal te Kajwaltike, yakuk jtajtik te k'uxultayel, ya kich'tik ik'el bael, ya jtajtik te kolel skuenta sbajtel k'inale. Pero te mach'a ya yilotike, walak' ay, ja' to teme la jkijkitay spasel te bintik ma lekuke, entonces ya xboon abi te ta templo, xchi. Mayuk bin ora ya yijkitay spasel, amado hermano. Porque mach'a a te ya ya'bat te awil teme lek o ma lek te bin ya apase, ja' te Diose. Banti yak ataj ta ilel te teme lek o ma lek te bin a te nok'olat talel ta spasele, amado hermano, ja' te ta sjun te Diose. ¿Dónde se da uno cuenta, amado hermano, si está bueno o no está bueno lo que estamos haciendo? En la Biblia, porque la Biblia es como un espejo, ¿no? Eso nos los han enseñado, amado hermano. Pero aquel que no viene ni siquiera a sentarse, amado hermano, bin ut'il ya sta ta na'el teme lek o ma lek te bin ya spase. Bin ut'il ya xu' yu'un yijkitayel te bintik k'ajem ta spasel teme ma ba ya sk'an koltayel ta stojol te Diose. ¿Alguien podrá dejar de pecar por su propia cuenta, hermanos? ¿Alguien sabrá una estrategia que le ayude a dejar el pecado no tocando la Biblia? Creo que no la hay. Mayuk mach'a ya xu' yu'un yijkitayel te mulil teme ma ja'uk ya xnojpij talel ta stojol te Diose. Hermanos, te jo'otik te k'alal nojpijotik ta stojol te Diose, jmulawilotik a. Ijlubtik jbajtik a. Hasta al día de hoy ya to xjuxp'ij te koktike. Ya to xyajlotik ta mulil, amado hermano. Ya to jpastik te bin a te ma lekuk yo'tan yu'un te Diose. Pero ¿sabes cuál es la diferencia? Ya yalbotikix te sjun te Diose: Teme ya to laj to apas te bin a te ma lekuke, abogado tienes, xchi. Pero ese abogado, amado hermano, para que yu'un ya skoltayat, primero lo tenés que tener aquí en tu corazón. Bin ut'il ya spasat defender te abogado teme ma primero yak awalbey te amule, teme ma primero yak acholbey ya'iy te bin a te apasoje, amado hermano? Para que yu'un ya skoltayat te abogado te ja' te Jesús, ja' te snich'an te Diose, amado, te mayuk stsalbil, mayuk banti sch'ayoj ni junuk te batalla, amado hermano. Ja' teme ya awalbe ta jamal ta awe te bin a te laj apase. Pero banti ta stojol Dios, banti ta iglesia, banti ja' te k'alal ya xtalotik ta yich'el ta muk' te Diose, amado hermano. Ya kiltik te li' ta banti Hechos capítulo 9 verso 31. Jich la mal k'inal la ya'iyik, xchi, te iglesiaetik ta spajmal sk'inal Judea, Galilea sok Samaria. Bejbey yich'bel yipik sok spisil ora la yich'ik ta muk', xchi Kajwaltik. Sok bejbey p'ojlel sok yich'bey yip yo'tanik ta skuenta te ch'ul espíritu, te xchie. Te ya kiltik li', amado hermano, bayel bin ya jtajtik a te k'alal ayotik ta stojol te Diose. Ya ya'botik sbujts' k'inal, te xchie. Ya ya'botik slamalil k'inal, te xchie. Ya jtajtik te ya xkich'tik muk'ubtesel ta stojol te Diose, te xchie, amado hermano. Ja' yu'un ya yal, ya ya'iyik te iglesiaetik ta spajmal sk'inal Judea, xchi, k'alal sok Samaria, bejbey yich'bey yip sok spisil ora la yich'ik ta muk' te Kajwaltike. Bejbey yich'bey yipik, xchi. Teme ya kil ta españole, amado hermano, ya bejbey yich'bey yip. Y ja' yu'un te pregunta ya xcha' sujtotik ta spasel ta ora ini, amado hermano. Bin ut'il ayat te ja'atik, kermanotak? Bin ut'il ayotik ta tuhlutuhl? Bejbey kich'bey ba kiptik, amado hermano, o bejbey lajel kiptik? Ya kiltik ta: Entre tanto la iglesia gozaba de paz por toda Judea, Galilea y Samaria, y era edificado y andando en el temor del Señor y en la fortaleza del Espíritu Santo seguían creciendo, te xchie. Bejbey muk'ubel, bejbey yich'bey yip, te xchie. Jich la ya sk'an ya x'ayinotik como iglesia, kermanotak. Jich ak'a jun xan vuelta, ma jna' jayebix ja'bil awich'oj ta muk' te Diose. Jayebix ja'bil te awa'iy te sk'op te Diose. ¿Cuántos años llevas como cristiano, hermanos? ¿Cuántos años? Pero te ya yalbotik te sk'op te Diose, amado hermano. Perdón, ya yal te sk'op te Diose, pero cuando lo, banti ch'ayonix, ta banti 9:31, jich ya yal: Entre tanto la iglesia gozaba de paz por toda Judea, Galilea y Samaria, y era edificada, te xchie. Bejbey muk'ubel, bejbey yich'bey yip, te xchie. Y ja' xan te jo'otik, hermanos, ay bajeltik ya xtalotik ta stojol te Diose, ma me yu'unuk ya jtze'laj jbatik, hermano, pero jich ayotik te ch'ich' ba'etotike. Con gozo ya xtalotik ta stojol te Diose, con todo ya xtalotik ta stojol te Diose, pero de repente ya xlaj te gozoe, ya xlaj te sbujts' ko'tantik ta slejel te sk'op te Diose. Bi yu'un? Pero si ya yal te sk'op te Diose, te ta iglesiaetike ta spajmal sk'inal Judea, bejbey muk'ubelik te sch'uunel yo'tanike, te sbujts' yo'tanik ta slejel te Diose. Jich la ya sk'an ya x'ayinotik ejuk abi, amado hermano. ¿Cómo tenemos que ser en la iglesia, amado hermano? Ir creciendo, amado hermano. Pero recuérdese siempre que el que da el crecimiento no es el hombre, amado hermano, sino que es Dios, kermanotak. Pero tenés que poner de tu parte. Ya yal ya awa'iy te apóstol Pablo: Ma ja'uk ay sk'oblal te la jo'on la jts'une, xchi. Ma ja'uk ay sk'oblal te Apolos te la ya'be te ya'lele, sino que ja' ay sk'oblal te Dios te ja' ya yak' te ya xch'iye, te ya xmuk'ube, te xchie, amado hermano. Entonces, si aún al día de hoy te sientes como un niño, ya es tiempo de que dejemos de ser niños, hermanos, y que le pidamos al que nos da el crecimiento, al que nos pueda edificar, amado hermano, que nos pase de niños a otra etapa. Porque si Cristo ya viene, pues, hermanos, si el reloj de Dios ya está marcando que la venida está más pronto y nosotros seguimos siendo como niños, amados hermanos. Teme yax to te atut site, k'ambeya me te Diose te yakuk xk'anubix te asite, amado hermano. K'alal yu'un ya xtalat te ya slo'bat te asite, bujts'anuk me ya ya'iy te Diose. Yan teme paj ta lo'ele, ma me ba ya swe' te Diose. Teme chi'il la sta te Diose, ah, qué bendición, hermanos. Ay jich, amado hermano, jayebix tiempo. Ya sk'an te ya xmuk'ubotike, amado hermano. ¿Para qué? Por muchas cosas. Ma ja'uk nax yu'un te ya x-ochat ta servicio ta stojol te Diose, amado hermano. Ma ja'uk nax yu'un, sino que bayel sk'oblal te ya xmuk'ubotik ta stojol te Diose. K'alal ya xtal te Dios ya yik' bahel te iglesia, ya spas levantar te iglesia yu'une. Ya yil bin wan yilel. Muk'balix o tutobal espiritualmente te xchihe. Ya yal xan bahel te sk'op Dios: Bejbe yich'bel yipik sok spisil ora la yich'ik ta muk' Kajwaltik te xchihe. Bejbe kich'bel, la me kich'beltik kiptik, amado hermano. Manchuk laj me bilikuk nax ya xtal te k'op, te problemas, te batallas, te lejel ta k'op, te tse'layele, te ya xlaj sch'uunel ko'tantik yu'une, kermanotak. K'ux ta a'iyel te ya awich' uts'inele. K'ux ta a'iyel te yak awich' labanele. K'ux ta a'iyel te yak awich' pasbeyel te bin ut'il te ma jichuk pasel ya sk'an yak awa'iy. K'ux. Ya sk'an te bak'e te ya skoltay sbahe, amado hermano. Pero teme la skoltay sbahe, ma me ja'uk te mach'a muk'ubenix te sch'uunel yo'tane. Ja' me te mach'a tut to, ma to muk'ubene, kermanotak. ¿Cuántos les ha tocado alguna batalla, hermanos? Ay o mach'a k'axem swokol y te sk'an skoltay sba con su propia fuerza. Te jo'one la jpas. Pero la yalbon te jalwaneje: Ma xawak' ak'ab a, xchi. Ja' xamajliy te ya skoltayat te Diose, xchi. Bin ya sk'an ya apas, kejan aba ta stojol te Diose. K'ambeya te ja' ya skoltayate, xchi. Pero te jo'on te tuton to te ma to muk'ubenone, k'an jlok'es te binti ya xbojawane, k'an ka'be, k'an jkoltaj jba según yo. Pero te mach'a muk'ixe la yalon: Ma'uk, jich abi, xchi. Y ja' t'ujbil te ja' ya skoltayotik te Diose. Pero bin ut'il te ya kilbetik te st'ujbilal te Diose, ja' te ya xmuk'ubotik ejuke, kermanotak. Amén. Ya kiltik xan ta banti li' ta mismo verso yu'un 9:31, kermanotak, jich ya yal: Jich jlamal k'inal la ya'iyik te iglesiatik ta spamal sk'inal Judea sok ta, bueno, ta mismo verso 30: Bejbe yich'bel yipik sok spisil ora yich'ik ta muk' Kajwaltik, sok bejbe p'ojlel sok yich'bel yip yo'tanik ta skuenta te xch'ul Espiritue, te xchihe. Bejbeuk la me muk'ubel te sch'uhunel awo'tane, kermanotak. Bejbeuk muk'ubel te sch'uhunel te awo'tane. Te ayuk mach'a sp'isbotik wan bin wan yilel smuk'ubenix te sch'uhunel ko'tantike, ma jna'tik bin ut'il ya xlok'otik ta tuhlutuhl. Si alguien nos pudiera medir, amado hermano, qué tanto de fe tenemos, quién sabe cómo saldríamos, hermanos. No sabemos teme ya jpastik aprobar o reprobar, kermanotak. Aunque bayelix ja'bil ayotik ta stojol te Diose, pero te ayuk mach'a ya sp'isbotike, ma jna'tik bit'il ya xk'otik ta lok'el. Pero ya yalbotik te sk'op te Diose: Sok bejbe p'ojlel sok yich'bel yip yo'tanik ta skuenta te ch'ul Espíritu, te xchihe. ¿Cuánto de fe tendremos, hermanos? Ya yal te sk'op te Diose: Si tuvieras fe como un granito de mostaza, te xchihe. Jichuk la ay sch'uhunel awo'tan te bit'il sch'in bak' te a la mostaza, te xchi. Bin wan yilel te sbak' mostazae? Lom tut, mero tut wijts', amado hermano, jich. Ma xchiknaj lek ta ilel. Pero ya yalbotik te sk'optik: Ayuk to la jich te sch'uhunel ko'tantik, ya la xu' ku'untik yalbeyel te witse: Lok'an bajel wits o k'eja aba, te xchihe. Pero ma ja'uk te wits te wolole, amado hermano, sino que te witse ja' te chamele, ja' te problemae, ja' te mel-o'tan, ja' te bin ya xtal ta atojole, ja' te lejel ta k'ope, ja' ya xu' ya awalbel wits. Lok'an bajel ta skuenta sbijil Kajwaltik, como ay te sch'uhunel awo'tane. Pero ay to jk'antik, amado hermano. Pero para ese nivel ya sk'anbotik te Diose. Yakotik ta k'ambeyel, amado hermano, te yak ayuk crecimientotik día a día ta stojol te Diose, amado hermano. Teme antes teme ay mach'a ma ba la spatbat awo'tan, la spasat afectare, te pajel te cha'beje manchuk ya spasatix afectar, amado hermano. Y bin ya xchiknaj tey abi, ja' te bit'il muk'ubatixe. Teme ay mach'a la awa'iy la yalbat chopol k'op ta atojol, nok'o yalbel bojl k'op ta atojole, amado hermano, k'ux ta a'iyel, k'ux. Pero teme la akoltay abaje, alalat to abi. Pero teme la ak'opon Dios ta stojol te mach'a la slejat ak'ope, te mach'a la sbojl k'optayate, amado hermano, entonces yakat ta muk'ubel abi, amado hermano. Wokol o ora ta pasel, hermanos. Wokol ta pasel, kermanotak. Pero ja' yalbotik te li'e: Bejbeuk laj me, xchi, yich'bel yip te ko'tantike. Y jich la me bejbe muk'ubel ejuk te iglesiae. Porque teme ma'uke, amado hermano, teme spisil ora alalotike, talel k'axel ya x-och jtsak jbajtik. Talel k'axel ya x-och xut' jbajtik. Talel k'axel ay bin ya x-och kalbe jbajtik, ya k'ux ya ya'iy y te abi ma xtalix. Pero teme pajal ya xmuk'ubotike, amado hermano, talel k'axel ya jpasej jbajtik perdón te bin a te ya kalbe jbajtike. Como muk'ubotikix ta skuenta te sch'uunel ko'tantike. Amén. Y jich la me ya yal te sk'op Dios sok bejbe p'ojlel sok yich'bel yip yo'tanik ta skuenta te ch'ul espíritu te xchihe. Pero ya xk'axon ta ora nax ta yan, amado hermano. Y tey nopol ya xlaj ba ko'tantik abi, kermanotak. Diosuk me ya skoltayotik. Te sk'op Dios, te sk'op Diose muk'ub te xchi. Hechos capítulo 6 verso 7. Pujk xan ta lek te sk'op Dios sok bayel p'ojl te jnopojeletik ta Jerusalén, xchi. Sok ay tsobol sacerdoteetik la yich'ik ta cuenta te bin ay ta ch'ujunel te xchie. Bin k'ot ta pasel, pujk xan ta lek, xchi, te sk'op te Diose. Sok bayel p'ojl te jnopojeletik ta Jerusalén te xchie. Sok ay tsobol sacerdoteetik te la yich'ik ta cuenta te bin ay ta ch'ujunele te xchi. Ay away, amado hermano. Te k'alal ya xmuk'ubotike, amado hermano, te sch'uunel ko'tantike, bayel bin ya xk'ot ta pasel a. Porque te k'alal ay xa muk'ubix a te sch'uunel awo'tane, ya la xpujk ta jalel te sk'op te Diose, amado hermano. Cuando ya no somos como niños, amado hermano, ya xk'ot ta pasel te Hechos capítulo 6. Ya kiltik ta kaxlan k'op bin a te ya xmuk'ube, kermanotak, ta Hechos capítulo 6 ta verso 7 te xchi te sk'op te Diose. Y la palabra de Dios crecía. Pero bin ora ya xmuk'ub te sk'op te Diose? Ja' teme muk'ubotikix a te jo'otike, amado hermano. Yan teme ja' te jch'uunjeletik te talel k'axel nok'o ya'be sbaik jich te bit'il alale, amado hermano. Bin ut'il k'an muk'ubuk ta jalel o pujkuk ta jalel te sk'op te Diose. Ilawil bin ya yal xan a. Y el número de los discípulos se multiplicaba en gran manera en Jerusalén te xchie. Sok bayel p'ojl te jnopojeletik ta Jerusalén, xchi. Bayel a p'ojl. Pero bin ora te p'ojle? Ja' te k'alal muk'ubix a te jch'uunjeletik, amado hermano. Te ma ba alalikukix a te mach'a ayik ta stojol te Diose. Te ya yilotik te mach'a ayik ta fuerae, te bin ut'il te jun ayotikixe, te pajal ayix te smuk'ul te ko'tantike, te sch'uunel ko'tantike, te ma ba ja' stsajbotikix ta ilel ta a'iyel te talel k'axel nok'o jtsakbe jbajtik jich te bit'il ch'in alale, amado hermano. ¿Cómo se escucha cuando hay niños encerrados en un lugar? Todos comienza bonito. Juegan, corren, pero a los pocos minutos o una hora o media hora, una hora, ay mach'a x-ok'ix. ¿Bi yu'un? ¿Bi yu'un te ya x-ok' te ch'in alal teme ay ba makale? Te ay bayel alaletik, ¿bi yu'un ma xya'iy ixta'? Es que t'ujbil te jajch'e, pajal la ya'iyik te ixta'e. Pajal la smulanik te bin la spasike, pero patil jajch yuts'in sbaik. Jichotik ta ilel ta sit te yantik teme ma ba ya xmuk'ubotike, kermanotak. Awa k'e'elotik, ya x-ok'otik, tsak tsak jbajtik. Pero teme pajal muk'otikixe, teme mach'a jowiye, amado hermano, teme mach'a ma lek te bin a te la spase, te mach'a muk'ixe ma ba ya yich'ix ta cuenta. Ja' yu'un jich me ya xpujk xan ta lek te sk'op te Diose, kermanotak. Jich me ya xpujk ta jalel te sk'op te Diose, amado hermano. Ja' yu'un ay me ka'teltik, amados hermanos, ay ka'teltik, ay deber ku'untik como cristianos, amado hermano. Si el reloj de Dios llamado Israel está marcando ya, nos está avisando que algo se aproxima, amado hermano. Bin ya sk'an ya apas, bin ya sk'an ya jpas, ja' te Kajwal muk'ubukon me ta atojol. Ak'a k'anubukon me ix te ta asite, yu'un k'alal ya xtal yorail te ya xtalate, sumetuk me kik' ta atojol, xchijukotik ta yalbeyel te Diose, amado hermano. Porque teme yaxal naranja te, amado hermano, teme yaxal mango a te, pajotik me ta sit te Diose. Ma me ba ya kich'tik, ya jtajtik k'ohel te banti nopeyejtik te sk'oblale, amado hermano. Porque na'a me te bin a ta yalbotik te sk'op te Diose, teme medio sam k'ixine ma sk'an te Diose. Teme sike ma sk'an te Diose, ja' ya sk'an te k'ixine te xchije. ¿Así es, no? Caliente quiere el Señor. Y si somos tibios, ¿qué nos va a pasar? Axan teme sikubenotik, amado hermano. Ja' yu'un oboj jbajtik, amado hermano. Jpas me tik, jpastik me preocupar bit'il ayotik, kermanotak. Bin kileltik ta sit te Diose. Muk'otikix bal o sigue estando alal. K'ixinat balix o tut sam k'ixinat. O sikat ta jk'axel, amado hermano. Te apóstol Pablo te la yal ta banti teme mach'a ayemone, te apóstol Pablo la yalbey te xchi te Timoteo: He peleado la buena batalla, te xchije. He acabado la carrera, he guardado la fe, te xchije. Son tres pasos, xchi. Peleado la batalla, te xchije. Acabado la carrera, te xchije. Y he guardado la fe, xchi te apóstol Pablo. Ya xan te ja' te banti wan ayat, si teme ya jtuuntik como jun, este, bich kaltik. Si usamos como un parámetro, si se llama así, he peleado la buena batalla, te xchije. He acabado la carrera y he guardado la fe, xchi stukel te apóstol Pablo. Ya xan te jo'otike, ¿qué nivel de esos tres estamos? Ya xbehen xan ba kiltik te tut alal muk'ub ta stojol te Dios. Ya kiltik, amado hermano, te Jehová la sna' te Ana. Jich jajch yal: Ayin xan oxeb skerem sok cheb yantsil al, te kerem Samuel xkechkon ta muk'ubel ta stojol te Jehová, te xchi. Teme ya kiltik xane, ta skuenta te Jehová xkechkon ta muk'ubel te kerem Samuel, te xchi. Teme ya jta ta ora nax, amado hermano, ta skuenta te tiempo te bajtixe, Dios ma skoltaybetik, kermanotak. ¿Dónde está Samuel? Bueno, mi Biblia no trae Samuel, ¿verdad? Santo Dios. O es que es el ojo que ya no mira. Gloria a Dios. Bueno, Panchito, nos vas a prestar tus lentes, parece. Gloria a Dios. ¿Quién vive? Su nombre. Gloria a Dios. 2:21. Gloria a Dios. Y el Señor visitó a Ana, y ella concibió y dio a luz tres hijos y dos hijas. ¿Alguien sabe de la historia de Ana? Ana era una mujer que no podía tener bebé. ¿Estamos de acuerdo? ¿O ya me hizo mal el calor? ¿Estamos de acuerdo? Ok. Una mujer que no podía tener hijos. ¿Y qué es lo que le pasaba? Se estaba amargando, si estamos de acuerdo. Por causa de la falta de bebé, porque miraba a su socia, le llamamos así, a la otra mujer de su esposo, que ella sí podía dar hijos. Ella sí tenía hijos. Cuando iban a la iglesia, amado hermano, aquella otra mujer llevaba a sus hijos, ¿y ella qué llevaba? Nada. Y eso de alguna manera su corazoncito se le estaba dando amargura, amado hermano. Iba delante del Señor a llorar y a llorar y usted sabe. Pero algo tremendo es que el esposo de Ana, cuando iba a la iglesia con la otra mujer, pues iba con sus hijos. Pero este esposo, como tú no tenés hijo, Ana, lleva tu ofrenda. Le daban una ofrenda a Ana. A'bot s-ofrenda te Anae, la yich' balejuk ta stojol te Dios. Ya xbajt, pero ya xbajt yok'et ta sba te ya x-ok' amargamente. ¿Por qué? Porque ya yil te smol ta ants, teme jich ma jna' teme jich ya xyal te ta tseltale. Smol ta antsil, ay yal stukel, ay yal snich'an sok te smamalale, pero stukel ma staj te alale. Pero, amado hermano, k'alal de repente nax Dios a'bot revelación yu'un, bueno, no tengo hijos, pero tengo ofrenda para honrar al que todo lo puede. Entonces la sk'opon te Diose, amado hermano, ya kiltik te la sk'opon Dios te Anae, la yalbe: Kajwal, teme yak awa'boj jtuluk te kala ale, xchi, ya ka'bat amajtan, te xchije. Claro que ya jk'an te jkereme, claro que ko'tanuk ejuk te ay te kal jnich'nabe, pero ya ka'bat ta atojol como una ofrenda, te xchije. Te bin a te ya kiltike, amado hermano, primeramente Ana, ya jpastik jich ya kaltik, amado hermano, era como una niña, no entendía lo que pasaba. Iba ya xbajt ta iglesia ta ok'el, puro reclamo ay te Anae, amado hermano. Pero k'alal bin ora a'bot revelación yu'un te Diose, te ay ta sk'ab te bin ut'il ya xju' ya staj a te bendicione, ja' te la yak' te s-ofrenda ta stojol te Diose. La spas jun compromiso ta stojol te Diose, amado hermano. Y ya kiltik bin k'ot ta pasel yu'un, ja' te ya kiltik te Ana creciendo. La sk'oht ta yo'tan, entendió el poder de la ofrenda, amado hermano. La yak' ta stojol Dios te smajtan Diose. Y ya kiltik sk'op Dios ya yal, Jehová la sna' te Ana. Jich jajch yal, xchi. Ayin xan oxeb skerem al y cheb antsil al, te xchie. ¿No que era una Ana que no podía tener bebé? Y no que era una Ana, amado hermano, te yakix medio pasil x-amargar yu'un te ma ba ya staj te sbendicione, amado hermano. Y ahora, di ya yalbotik te sk'op te Diose: Y el Señor visitó a Ana y ella concibió y dio a luz tres hijos y dos hijas, te xchie. Ay awaya. Pero si Ana ma te pisiluk ora te jila te ta sniñez espiritualmente xkaltike, ma ba la staj te bendicione. Pero como a Ana Dios le reveló, entonces la spas entender te poder yu'un te s-ofrenda te yak yak'bel ta stojol te Diose. Ah, entonces k'alal ya apas entender te poder yu'un te ofrenda, significa que muk'ubix. Un niño no va a entender qué significa la ofrenda, solo va él. Pero usted que ya está grandecito, usted sabe que al traer una ofrenda delante del Todopoderoso, obtienes beneficios, obtienes cosas hermosas, amado hermano. Usted que ya está grande en lo espiritual, jich nix, amado hermano. Te Anae no entendía. Te Anae ma sna', ja' nax ta ok'el, amargada ayix a. Pero ya kiltik cuando muk'ub espiritualmente, la sk'opon xan te mismo Dios te banti la yok'etay sbae, y a'bot yal te Anae te xchie. A'bot yal xchi, oxeb xan kerem y cheb ants, xchi away, amado hermano. Ay wan ya awal ta ora ini, es que ma xayboj te Diose. Mejor pastik analizar, k'ambetik te Diose. Te revelación yu'un te Diose, amado hermano. Y k'alal yak apas entender yu'un te revelación yu'un te Diose, qué es lo que trae atrás. Entonces yakat me ta muk'ubel abi. K'alal muk'ubatix abi, Dios ya spas a derramar grandes bendiciones, kermanotak. Ma jna' teme ya xk'ot ta awo'tane. Ma jna' teme chiknaje, amado hermano. Ana ja' mejor ejemplo. Te Anae puro ok'el y ok'el, ma bi sk'anix. May mach'a skoltayon, mayuk kal te jo'one, yan te yanem bayel te alaletik yu'une, xchi. Pero k'alal ay bin a'bot ta sjol yu'un te Diose, muk'ub jam te sit espiritualmente. Y entonces, amado hermano, y entonces ya kiltik la staj te bendicione. Y Dios ya sk'an ya spasat bendecir ta tuhlutuhl. Dios ya sk'an ya spasotik bendecir gran manera, amado hermano. Pero para ello necesitas que crezcamos, amado hermano, ta skuenta te stojol te Diose, ta sch'uunel ko'tantik, kermanotak. Jich te bit'il Anae. Amén. Ya kiltik ta banti mismo Primero de Samuel capítulo 2:26. Yan te kerem Samuel xkech ko'on ta muk'ubel sok lek sk'oblal yak ta k'ohel ta stojol Dios sok ta stojol te ants winiketike, te xchie. Ya kiltik bin ut'il muk'ub te ala kerem Samuel te yal te Anae. Bin la spas. Te ak'o ta ofrenda ta stojol te Diose, ma ba puro queja te ya, sino que la spasbe te ya'tel te Diose. Xkech ko'on ta muk'ubel ejuk. Y después ya kiltik bin k'ot ta skuenta te Samuel, t'ujbil bendición la sta. Pero creció. Ya kiltik te k'alal ya xmuk'ubotike, ya jpastik disfrutar te bendición yu'un te Diose. Como teme ma ba ya jpas, ya xmuk'ubotike, amado hermano, toda la vida va a ser queja, va a ser lloro, va a ser esto y lo otro, que por acá, que por allá, xchihotik. Pero te k'alal ya xmuk'ubotikix, ja' ya awilbe te bendición te yich'oj talel ta spat te bin a te yak ta k'ohel ta kuenta, te xchi ta Lucas 2:52. Te Jesús bejbe yak ta stajbe sp'ijil yo'tan sok xkechet ta muk'ubel sok bejbe tojyel yutsil sk'oblal ta stojol Dios sok ta stojol te ants winiketike, te xchi. Jesús, snich'an Dios, jich nix k'ot ta skuenta, bejbe muk'ubel, xchi. Xkech ko'on ta muk'ubel, xchi, sok bejbe tojyel yutsil sk'oblal ta stojol Dios sok ta stojol te ants winiketike. Ahora, amado hermano, teme Jesús jich bejbe muk'ub ejuk, niño, joven, y bejbe muk'ubajel te Jesús. Ahora, jojk'obeya aba awa'iy, amado hermano. Jojk'obe jbajtik, kermanotak, ta tuhlutuhl. Muk'ubal te Jesús ta awo'tane. Muk'uben balix te Jesús te la awik' ta awo'tane, amado hermano, o jichat nix te k'alal bin ora la awik' ta awo'tan te Cristoe. Muk'ubalix te ta awo'tane. Jayibix ja'bil ayat ta stojol te Diose, muk'at balix ta stojol te Diose. Porque ya yalotik te Juan capítulo 3 verso 30, te xchi, ya sk'an te ja' ya xtoy sk'oblal sok te ya xpejk'aj k'oblal te jo'one, te xchie. Para que yu'un ya ja' ya xmuk'ub te Cristoe, amado hermano, para que yu'un ja' ya xmuk'ubat te snich'an te Dios ta atojole, ja' ya sk'an te ja'at ya xchamate. te xchie. Ya kich'tik noptsel te wojeye, amado hermano, mach'a te ya sk'an ya xchame, mayuk mach'a ya sk'an ya xlaj físicamente, ya to jk'antik ya jmulantik kuxinel li' ta sba te balumilale. Pero ta skuenta espiritualmente, amado hermano, necesario te jo'otik ta tuhlutuhl te ya xchamotike para que Cristo ja' ya xmuk'ub ta jkuxlejaltike, kermanotak. Para que yu'un ya xmuk'ub te sch'uhunel awo'tane, ja' me ya sk'an te ya xlaj te abak'etale, kermanotak. Te ya xlaj te k'ux awa'iy te mach'a ma la spatbat awo'tane, te ya xlaj te abak'etal te yu'un te ya x-ilin te k'alal ay mach'a tulan ya sk'opojtesate, te ya x-ilinat te k'alal ay mach'a ya yutate, te ya slabanate, te ya stse'layate, amado hermano. Ja' ya sk'an ya xlaj abi te jbak'etaltike. Y k'alal xlajix a te jbak'etaltike, entonces yak me ta muk'ubel te Diose, amado hermano. Yak me ta muk'ubel jiche te sch'uhunel awo'tan ta tuhlutuhle, kermanotak. Ta banti Juan capítulo 3 verso 30. Teme ya jle te último ta banti ta kaxlan k'op jich ya yalbotik, kermanotak. Es necesario que él crezca y que yo disminuya, xchi te ta banti versión te ya kile, kermanotak. Es necesario, te xchie, te ja' ya xmuk'ub y te jo'on ya xtutubone, te xchie. Pero ora bal ta pasel. ¿Será fácil, amado hermano? ¿Cuántos quieren crecer? Jaytul mach'a sk'an te ya xmuk'ubixe, amado hermano, te ma ba spisiluk ora alal, te ma ba spisiluk ora te ok'ele, te ma ba spisiluk ora te ma ba yak ataj ta ilel te bin skuentail te yakat ta snopel te sk'op te Diose. Te ya yal te sk'op te Diose, ja' necesario te ja' ya xmuk'ub mach'a a, ja' te Diose. Y te ja'at te jo'one te ya xpejk'ajotike, te ya xlajotik, ma ba físicamente, sino que ja' te carnalmente xkaltike. El orgullo, la altivez, un montón de cosas, hermanos. Ja' ya sk'an te ja'uk ya xlaj spisil te wa'iy yu'un jich ya xmuk'ub a te Kajwaltike. Jich ya xmuk'ub a te sch'uhunel ko'tantike, amado hermano. Jich te bit'il Ana, ok'el y ok'el y ok'el. Amargura te tsakotix yu'un te swokole, te stse'layele, porque te yan ants te ma jna' teme ja' te Peninae. Ilawil te ja' te mayuk awalbe te jo'one, bayel kal, xut pobre Anae. Y te Anae k'ux ya ya'iy ta yo'tan. Ejchenaj te stut yo'tan te Anae. Pero k'alal bin ora la staj ta ilel a'bot sna' yu'un te Dios te bit'il te ay euk te bendición ta sk'abe, ja' te smajtan Diose. La ya'be smajtan te Diose y la staj euk te sbendicione. Muk'ub te sch'uhunel yo'tan te Anae. Jich la ya sk'an ya xk'ot ta jtojoltik euk, kermanotak. Manchuk ja'uk nax spisil ora ya xbajt sitik a jchikintik ta ya'iyel te bin a te ya kich'tik pasbeyele, te bin ya kich'tik jalbeyele, te bin ok'olotik ta uts'inele, kermanotak, sino que ja'uk kak' sitik a te bintik plan yu'un te Dios te ay ta jtojoltike, kermanotak. Ja' yu'un ya jpas ta invitar te atejk'an aba, se ponga sobre sus pies, amado hermano, ya jk'antik te mach'a ya sk'an ya xmuk'ube. K'ambetik te Diose. El que quiera crecer, pidámosle al Señor, amado hermano, porque Él es el que da el crecimiento. Te la yal te Pablo, ma ja'uk ay sk'oblal te jo'on la jts'une, ma ja'uk ay sk'oblal te Apolos te la ya'be ya'lele, te xchie, sino que ja' ay sk'oblal te Dios te ja' ya yak' te sch'iyotike, te xchie. Jk'ambetik jiche te kuxul Diose, amado hermano. El mismo Dios que bendijo a Ana y le permitió crecer espiritualmente y entendiera la bendición que había, ja' nix mismo Dios te jch'uunetik ta ora ini. Te mismo Dios te banti la yal te apóstol Pablo te jo'one ju'ix ku'un jtsalbel te batallae, ju'ix ku'un te carrerae, te xchie, ayix te sch'uunel ko'tan, te xchie. Ja' nix mismo Dios yu'un te apóstol Pablo te Dios te ku'untik ta ora ini, ya sk'an ya skoltayotik, ya sk'an te ya xmuk'ubotik. Jk'opontik Dios, Tatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel ach'ulbijil. Mero wokol awal yu'un jtat te bin ut'il lom bayel yutsilotik ta awo'tan, bayel sk'uxulotik ta awo'tan. Te mayuk bin ora ya awijkitayonkotik sok te kermanotake. Bayel buelta Kajwal jichonkotik te bit'il alal. Ja' nax ok'el y ok'el y queja te ay ta kejkotike, Kajwal. Pero kuxul Dios, la sta yorail te ya jk'ankotik te yakuk xmuk'ubix te sch'uunel ko'tankotike, te yakuk xmuk'ubonkotik ta atojole, Kajwal. Te manchuk spisiluk ora te niño espiritual, sino que bejbeuk muk'ubelonkotik jich te bit'il muk'ub te kerem Samuel, jich te bit'il muk'ub te Jesús te k'alal jul ta balumilal, xkechkon amuk'ub ta físicamente, ta espiritualmente hablando, Kajwal. Ay wiche, Kajwal, wokol awal yu'un, wokol awal yu'un, kuxul Cristo Jesús. En el nombre. Lok'esa me bael te bintik ma xtuune, Kajwal. Lok'esa me bael bintik ijlutik sba, Kajwal. Lok'esa bael te bintik ma ya xmilawanej, ya xjinawanej, kuxul Dios. Gracias, Padre, Hijo, Espíritu Santo, te tiempo la awa'bonkotik. Wokol awal yu'un ta tulutul te ach'ul k'ope, Kajwal. Y koltayawonkotik, Kajwal, te bejbejuk me muk'ubel te sch'uunel ko'tankotike, kuxul Dios. Te ja'uk ya jtajkotik ejuk te bendición te chajpanbil awu'un ta jtojolkotik, jajk'optik ta atojol, jtat, muk' Diosat, aya te ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Así hemos terminado la actividad de tseltal, amados hermanos.